Molweni nonke, molweni eMzantsi Afrika, molweni kwindaweni kuzo. Bantakwethu sibuyele apha. The reason yoba senze odliwano ndlebe nokuba nibone into yoba kwenzeka ntoni. Bawukhumbula abantu baseMzantsi Afrika abayazi kakhulu into yoba kwakhe kwanesikolo phesheya komzimvubu phaya emampondweni, isikolo ekuthiwa yiDedeni. Eso sikolo sifunda amabanga ukusukela ku-grade R ukuyotsho ingathi ngu-grade 8 uba ndiphazami. So eso sikolo sakhe ke silumanyano initiative salwa into yokuba eso sikolo make sakhiwe, sababhalela kwa-education oMalibongwe Mtima kwakunye noFundile Kati owayengu-MEC. Ndicinga uba mhlawumbi usenguye nangoku. Bantakwethu uncedo salufumana, sanikwa i-temporal structures kweso sikolo saseDedeni JPS. Kodwa xa ndikuxelela ngoku, esa sikolo zibolile i-temporal shelters kwisikolo saseDedeni. Ndiyamfuna umhloli wesa sikolo, ndizomkhangela umhloli wesa sikolo ukwenzela into yoba ike sijonge into yokuba kubalulekile into yoba silale xa sinikwe iposition, because mna ndizayibiza ngoba silele. Xa ungaze udedele i-temporal shelters ngo-2016 okanye ngo-2017 till nangoku isikolo awukasakhi, now siyarhobhoka ngoku ezi temporal shelters. Ndiyacinga uba sizamfumana uprincipal wesikolo, sizamkhangela simfumane ukwenza sure into yokuba esa sikolo siyakhiwa, isikolo saseDedeni ePort St Johns. Now eyona nto esiyithethayo, ziyarhobhoka ngoku iklasi, abantwana iyangena imingxunyo yokuqaphela i-temporal shelter mos xa isakhiwa, yakhiwa ibekwe phezulu, uyaqonda, phezu kwezitena. Now uba umntwana uyatshona ke ngoku, tshona unyawo lakhe liye phaya. Sithethile naye ukhansila uJavu, usisi Noluthando, ngaba ndimbiza kakuhle, nokanye uNomthandazo. Kodwa ceba wendawo, masimeleni indawo zethu. Rhulumente sicela wakhe izikolo, sicela usakhe isikolo. Kudala bayayazi ngabantu bakuthi sancedwa phaya nguBhuti Ace Ngcobo, uNdileka Mandela, abantu abasincedayo. Make sibone esi sikolo nasi bantakwethu. Ya, uba uzakhumbula ke into yokuba kwakunje eDedeni, safumana ke ezi temporal shelters sithetha ngazo ngoku. Ezi temporal shelters ke zizo eziyingozi ebantwaneni. Sifumene ke ibali ebulalini into yoba abantwana bayatshona kwii-classes zabo ngenxa yale mingxuno. Bawukhumbula ke abantu njengoko besenditshilo ndisithi ke esi sikolo njengoba sasize zaflat uzibonayo phaya, sihleli ithuba elide kakhulu abantu bale ndawo, abantwana babo befundele bugxwayibeni, kuba zimvula kunyanzeleke xa kunetha bagoduswa abantwana. Urhulumente ke uye wazama ezi temporal shelters nizibonayo. Hayi bantakwethu, hayi into indala le. Sazama ke no-social development, wabapha abantwana le uniform. Siyayibulela nakwi-social development owathi wafaka isandla abantwana bekwezi flat abahlala kuzo, kodwa ke aqiniseka ngokubanika i-uniform. Siyayibulela loo nto. Sithi ke masakhiwe isikolo education, Malibongwe Mtima negqiza lakho Mr Fundile Kati, asikwazi ukuhlala tata imeko yesi sikolo inje. Kudala esi sikolo nasinika kudalo i-temporal shelters ezibangela into yoba abantwana baqhubeke bafunde. Ngoku kuguge zona, nihlale nithulele ntoni nibona imeko inje? Ngabantu abo bani ekumele balimale kweyam ingxunya ivezwe zezi temporal shelters enanisinike zona kudala ngo-2016. Siyabulela bantakwethu, kodwa sithi mabaphakame.